Tervist kõikidele videosõpradele! No äkki on nüüd parem intro kui eelmisel korral. Mina olen Emil ehk Kestouk ning täna jätkan ma oma teekonda mööda Tallinna tänavaid. Enne kui liigume video juurde, siis ma avaldan suurt tänu eelmise video populaarsuse eest. Monteerimise ajal oli sellel ligi 140 vaatamist, mis on minu kui uustulnuka jaoks päris palju. Kuigi kui selle üle järele mõelda, ega seda reaalselt nii palju ka pole. Samuti avaldan ma suurt tänu ka kõigile, kes on mingit tagasisidet andnud. Kas või lihtsalt vajutades laigi peale. See kõik motiveerib mind neid videosid edasi tegema. Igatahes jalutame siis selles videos Kompassi ja Kelmiküla tänavatel. Kui ilma pikema jututa, saamegi liikuda Kompassi asumi juurde. Kompassi asum asub kesklinnas. Pindal on sellel 0,16 ruutkilomeetrit ning elanik on pisut üle 2000. Kompassi asum on saanud nime samanimelise kõrtsi järgi, mille nimeks oli Kompassi või Kompasna kõrts. Enam seda kõrtsi pole, kuna arvatavasti hävis see koos teiste vanade ehitistega 1944. aasta märtsi pommitamise käigus. Igatahes, see sama tänav, kus hetkel jalutan, on Ants Laikmaa tänav ning on nimetatud maalikunstnik Ants Laikmaa järgi. Aastani 1970 sõitsid trammiliin 2 ja 4 hoopis siit Tartu maanteele. Sai korra läbi hüpatud eelmises videos mainitud Rävala puiesteele, Kivisilla tänavale ja Tartu maanteele. Lõpuks jõudsin Kouhele tänavale, milleks on Gonsiori tänav. Nimetatud on ta 19. sajandil elanud Tallinna raeherra Jakob Johann Gonsiori auks. Enne teist maailmasõda lõppes tänav juba Villem Reimanni tänava juures, kus asus ka 20. sajandil Kuremäe kloostri abiklooster. Siis jõudsime Tallinna ühele peatänavale, milleks on Narva maantee. Nimesid on sellel olnud erinevaid. Saksa okupatsiooni ajal on see isegi kandnud Adolf Hitleri nime. Ma ehk ei hakka nimetama kõike, mida võib Narva maanteel leiduda. Küll aga võin ma näidata pilti sellest, millele Narva maantee vanasti välja nägi. Pildil olev väljak on Vene turg ehk tänapäeval Viru väljak. Igatahes liigume järgmisele tänavale ehk Maniži tänavale, mis sai nime piirkonnas asunud Maniži järgi. Läbides Kompassi väljakut jõudsin Villem Reimanni tänavale, mis sai nime Villem Reimanni järgi, kes oli Eesti vaimulik ja üks rahvusliku ärkamisaja juhte. Lisaks mitte ajada sassi selle Villem Reimanniga, kellel on perekonnanimes 2 N-i, mitte 1. Siis jõudsin Pronksi ning ka Raua tänavale. Möödudes Eesti tuletõrjemuuseumist jõudsime Kompassi asumi viimasele tänavale, Eduard Viiralti tänavale, mis on nimetatud samanimelise kunstniku järgi. Kuid nüüd saamegi me liikuda pisut kaugemale kesklinnast ning liigume Põhja-Tallinnasse Kelmikülla. Nagu juba mainitud, siis asub Kelmiküla asum Põhja-Tallinna linnaosas. Pindalaks on sellel 0,21 ruutkilomeetrit ning elanikke on siin umbes 1500. Nagu lubasin, siis ka mainin, miks on Kelmikülal just selline nimi. Nagu teame, loodetavasti, siis kelm tähendab eesti keeles lühidalt öeldes petturit. Keskajal oli Kelmiküla tüüpiline eeslinn ja kuulus Toompeale. Legendi järgi olevat sinna põgenenud Tallinna kelmid. Pelgulinna, mis kuulus Tallinnale, põgenesid aga Toompea kelmid. Kuna Tallinn ja Toompea olid täiesti eraldiseisvad, siis Tallinna kelmid põgenesid Toompea eeslinna ehk Kelmikülla ning Toompea kelmid Tallinna eeslinna ehk Pelgulinna, kus nende vahistamine oli raskendatud. Liikudes asumi tänavate juurde, siis Kelmikülas asub vaid 6 tänavat. Märkimisväärse osa pindalast moodustab Balti jaam, nagu näha ka kaardi peal. Balti jaama turu ja Balti jaama vaheline väike jupp reisijate tänavast asub tehniliselt Kelmiküla all. Liikudes mööda Tompuiesteed, mis ei asu Kelmikülas, jõudsin Masaani tänavale. Siis Suve tänavale ja Sügise tänavale ning siis jõudsin ma Tehnika tänavale.
Nime on ta saanud Tallinna Raudtee Tehnikakooli järgi, kus hetkel asub Tallinna Euroopa kool. Viimaseks tänavaks tänases videos jääb Rohu tänav, millest enamik asub Pelgulinnas. Kuid see ongi kõik tänases videos. Loodan, et teile meeldis seda vaadata ning järgmises videos saame rääkida Tatari ja Tõnismäe asumitest. Praeguseks aga kohtume järgmine kord.